Morning internet Jackie again. Well, nkani yomendo kamba this time ndio message sonnet nakandu kumakamba takaru majeza but this case india Allan Wittika Malemu Allan Wittika amene anapedwa pa 15 September and I think I've spoken of this case before koma kuti zinalizoti what's going on because vanapezeka kuti anthu awiri osiyana Allan and another lady anapedwa in a similar manner, similar not the same. Nde it was all like what's going on. Nde kwa kakumveka mpekesera zambiri mbiri. Pamveka mpekesera zone we can't repeat because ni mpekesera. And zobanda umbonet upewa kupalamula kapena kulapira anthu. Sitizibwereza but it has been confirmed by a police kunena kuti amanga muntu on suspicion kunena kuti ndamene waphadani Allan Wittika. If you can remember, Allan Wittika anapanga bebani mpaka wangodumpa I don't even know when wakuti Wittika anapedwa pa 15 September akupita kunchito and nobody knew what happened to bilao linangopezeka ngali moto mwawo auta anaombeledwa komanso khanga kanakhabidwa at the same time koma there was nothing more than that. We've just been quiet kudikirira kunena kuti what's happened timve kunena kuti apolisi abwera nzota apolisi de abwera achita confirm pa Zodiac online kunena kuti apeza suspect. There's a main suspect in the case and pakachitika nkhani ngati zimene zizopana ma suspect amakhala ambirimbiri. Everybody who has been around that person amakhala suspect. Koma this time apeza muntu mzibambo zinake Lester Maganga wazanga 29 amanga. That's the thing, amanga. He's still a suspect because he's not been proven guilty yet. Unless ampeze kuti ngolakwa. Ndeti nina kuti ngolakwa. Koma nkhani kupita ku court, akwembekezeka kuonekera ku court kuti akazichite defend komanso apolisi achite proof kunena kuti munthu udindo amene anatani anapha Wittika. Koma nkhani yayikulu ndi akuti chimene anthu amakangana chomwe amphera akangana nankazi. Anthu akaphane fa chankazi mene mbeta zachulukira. Mbeta zambirimbiri azimayi afuna mabanja ambirimbiri. Anthu mukaphane fa chankazi mmodzi zoona. If you find out kunena kuti kunyenga nkazi mmodzi, why not leave the woman? There's so many women out there, good women afuna mabanja mukangana na nkazi mmodzi. Abobo sindepo zindikira kunena kuti nkazi yakuti sewera. Why does she have two guys? Nkazi akuti sewera kunsiya nkaziyo. Koma instead mukupana you go and ukapha muntu wina zona utenga moyo ngowa muntu wina afaja nkazi. Dzina ndi zithunzi za mzimayo it's circulating, it's going around to social media ena ndiro mizira zithunzi yandu but I will not post it because I don't have proof kunena kuti that's actually the one in the spirit of kupewa milandu. I'm not going to post it. Koma it's a shame kunena kuti you can take moyo wanzako in such a manner and it's a shame kunena kuti watenga moyo wanzake and the rumor had it kuti I don't know if this is true, this is an allegation. 2 weeks before Wittika kumalira analandira green card visa yoda kupita kutiko ku America anada akutanyamuka within 2 weeks and then nkokamveze kuti akupedwa ifaja zinthu ngati zitizo zimenezi. Imagine mwana wanzana kuti kusadziwa heartbreak sakuiziwa amene sakuiziwa heartbreak ndani. Anthu achidwa ma heartbreak anthu akhumudwitsidwa all over zikuchitika every day zimayamba muli ana nkumakula you come across heartbreaks anthu amakhumudwitsidwa koma it's not an issue yonena kuti mpaka na ukatenge mfuti mwaitenga kuti mpaka mkaombete nzanu. So that's the case so far and it's a shame. Koma as we said he's just a suspect, so let's hear more timve kunena kuti kukoti kozikaenda bwanji. So then tizichitira follow limodzi. It's a very sad case, shocking case. Nkhani yoopsa kuti Malawi tukupanga bwanji Koma anyway mukhale ndi tsiku lopambana ticheza.